Mā te noho tōpū a te hunga takatāpui Māori e mana ake ai tō rātou tū ki roto o Aotearoa. Koia te karanga i te hui mā te hunga takatāpui i tū ki Mātaatua Marae, te tonga o Tāmaki, i ngā rangi whakatā kua taha ake nei. Kai a Muriwai Hei te roanga ake. He hui whakakotahi i ngā reanga katoa o ngā momo ira katoa o Ngāti Kahukura nō ngā hau e whā o te motu. Kia whakarongo mai te katoa, he tangata kē tātou. Ehara ko te, ko te āhuatanga e hiahia ana i te tangata, you know, te tuku mai ki a mātou. He tangata, he tangata, he tangata. Koira kē te, te kōrero i whakatakoto hoki mō te kaupapa, mō te kaupapa o tēnei, o tēnei hui, he aha te mea nui o tēnei ao, he tangata, he tangata, he tangata. Nā te mate kōwheori, kua whātau e tāria ana te hapori kahukura ki tēnei huihuinga, ā, he nui ngā kaupapa whakatara o te wā. Ko te aronga matua o tō tātou ao Māori, ko te tiaki, ko te manaaki i te tangata, me te mea hoki e kore e taea te whakaparahako, te whakahē i te tangata Māori, nā, ngā runga anō i tō rātou whakapapa Māori. So hopefully education around reinstating or reclaiming our space amongst our people, but also bringing them along for the journey, because we're a cool ride, but also wanting to hopefully uplift and bring our people out of surviving and into thriving. I really believe we still haven't got it right. So while we war against the challenges that are presented by uh, those who aren't takatāpui, we mustn't forget that there are many who are takatāpui, that we still face adversity with them. Ko te tuakiri o te takatāpuhi tētahi o ngā take i matapakihia, me te karanga kia whakatūria tō rātou ake iwi. When we come together, we come as this rōpū, that rōpū, that. He aha te tikanga o tērā? We are iwi unto our own. It doesn't mean that we have to let go of our own iwi, our, our birth iwi, you know, where we, where we uh, whakapapa from. But this is a iwi, and, and I can't say it enough. The dynamic rōpū iwi that it would be if we could all just set aside our differences and pull together. Wow! Aotearoa would be leading the way. Ko te mauri kōhatu o te hui kua riro mā Te Rōpū Tīwhanawhana i Te Whanganui ā-Tara te hui ā-motu nei e whakatū hei te 2 tau. Muriwai hei Te Ao Mārama.